Хызыл Шардала Сибирна Федеральный университет Конгресс Холланда от соцпыр октябрьда шунар аразындағы арена тіп тербектер Мария Ишткен. Мында алтон азры шая шөйме и күш сазры кызы аралысхан. Оларның санында Ахбандағы шасханат олған эстрада студиязы. Аны 1994 жылда Россияның культура жасаблық тоғынжызы Игорь Баргаяков түстен. 15 олғанның пастан болза амды шүс азры палы мында тербектернің паза эстраданың айғасша. Сейчас ханат аралась шелар прайпу тихси Россия, еще на разындағы марғылар зар шүржеңнер шелзей. Нема орынар пастағы, нема гран-при или да отып Турция, Болгария, Италия, да, нема нам Тайвань, да, Франция, да, их хоти, нема нам Польша, да, Болгария, да, тынақ, да, по прайши ибрырга, кельскан, аралызырга, шүрерге, марығларға, паза фестивалярға. Арена марығды өнінді амғы телбектір көзділгенір. Шехакасиядан парған иркежіктер киберли посткультуразын паза селин четіргенір. Оларны балетмейстерлер Анна Тинникова, паза Анжелика Топоева марыға турстық кемьенір. Иди шаяшы олған Артюрт номинацияда лауреат паза дипломант полы бысханыр. Кышек ұртын паза улуғ өмелерінің аралышылары Хакасизер тексі тоқс диплом ағыл келгенір. Марығлардың пасхы шасханатағалар шоғынжақ ағырық тарап шытқын тұста да матлама тоғы сапаршалар. Біз мұндығы пандемия, да, тұт ұзы болза тоғын шапс, пас шапсына сарыныр, тұрқыс шапсына телбіктір. Руниместе по ним октябре и на халганже кунюренде тогзанче часканат Мария Республика Синдирткан. Анда аралысханар асық саймағынан таштып, тігі Алтай аймағынан базағбандағы олғанар. 2021 жылға шасханатың ұстық жызы тоғын жыларының қады көп бегінір тұрқыша. Марығыларға анаңандар темненірге, олғанарыны үгірідірге, Сан-Перестің концерт түркезідірге, тұн пайрамда аралызырға. Надежда Баргаякова, Игорь Брюханов, хабарларға.